Anjing ini dengan cepat melompat ke dalam air untuk menyelamatkan kucing itu. Pada awalnya, kelihatan kucing itu sangat ketakutan dan tidak dapat keluar dari dalam air. Menyadari akan hal ini, anjing itu mendekatkan kepalanya kepada kucing itu agar kucing itu boleh berpaut. Malangnya, usahanya tidak berhasil. Jadi, anjing yang berani itu terus melompat ke dalam air untuk menyelamatkan kucing itu. Dan akhirnya, kucing itu dapat diselamatkan. Subscribe jika Anda percaya anjing ini adalah penyelamat yang baik.